Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer une salade de fenouil. Alors, pour cette recette, on a besoin de fenouil, concombre, tomates, feuilles de salade, un œuf, un peu de persil, tomates cerises pour décorer après. Les épices, on a besoin un peu de thym, d'ail, poivre noir, sel et un peu de mayonnaise. J'utilise l'équivalent d'une cuillère à soupe de vinaigre, pareil d'huile d'olive. On peut remplacer le vinaigre avec de citron. مرحبا بكم في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا سلطة بسباس. ال recette هذه تحفونة الاخر ومخلطة سلطة كما تعرفوا الناس الكل تحبها. شنو يلزمنا لل recette هذه؟ يلزمنا راس بسباس، راس فاقوس، ورقة متاع ورقتين ولا ثلاثة متاع سلطة، كعبة طماطم، عظمة، شوية معدنوس، شوية tomates cerises باش نزينوا بها اذا كان مش متوفرة مش لازم، مايونيز وشوية زعتر مرحي، ثوم، فلفل اكحل وشوية ملح، شوية خل، المقدار مغرفه نتاع خل نتاع ماكله، وشوية زيت زيتونه. نجموا نعوضوا الخل بالقارص. On va commencer notre recette. Alors je prends mes concombres, je vais les couper. On va le couper des petits morceaux. Voilà, je l'ai coupé. Je prends ma saladier. Je fais pareil avec la fenouil. Et en même temps, je vais faire cuire l'œuf. Je le fais bouillir. On va le couper des petits morceaux, pareil, comme j'ai fait avec le concombre. قصوا morceaux صغيرين. Je prends ma tomate, je le coupe pareil, je lève pas qu'est-ce qu'il y a de jus dedans parce que ça donne du goût à la salade, et je le coupe pareil, des petits morceaux. قص الطماطم نتاعي كيف كيف نفس العملية، وما نرميش منها ال jus نتاعها خاطر يعطي goût للسلطة نتاعنا ياسر. السلطة نتاعنا تجي تحفونة الاخر. Et c'est bien lorsqu'on prend une tomate un peu juteuse, comme ça donne de la sauce. C'est bien pour notre mélange, c'est bien si elle est juteuse, il y a du jus dedans. Une fois j'ai coupé tout presque, maintenant je mets ma cuillère de vinaigre, d'huile d'olive et mayonnaise et les épices, et je mélange tout. Je le mets à côté et maintenant je vais couper mes feuilles de persil. C'est très bien lorsque vous utilisez du persil dans votre salade. C'est très très bien le persil pour la santé. Maintenant, j'ajoute mes persils. Je mélange. Je prends qu'est-ce qu'il me reste des salades, des feuilles de salade. Comme ça, on ne gaspille pas. J'ajoute mes feuilles de salade aussi. Voilà, maintenant ma salade elle est prête. Je prépare mon assiette. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre salade elle est prête, elle est magnifique. On peut ajouter un morceau de blanc de poulet, ou steak haché ou un morceau de viande à côté. C'est un bon repas. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Mali et merci beaucoup et à bientôt. مرحبا بكم كما تشوفوا، مرحبا بكم مره اخرى. وكما تشوفوا السلطه نتاعتنا حضرت ça y est، سلطه تحفون الاخر نجموا نزيدوا معاها morceau لحم مشوي ولا morceau طاجين ولا اللي يجي معاها. C'est un bon repas. En plus, c'est une salade équilibrée, on peut même pas ajouter quelque chose avec. C'est un bon plat, je trouve moi. J'espère que ان شاء الله عجبتكم ال recette هذه نتاعي، وان شاء الله تجربوها في دياركم. ما تنساوش تمشيو ال page Cuisine ماليه وتشوفوا الحار والحلو. تمشيو زاد الانستغرام والفيسبوك نفس الاسم Cuisine ماليه. وان شاء الله يا ربي نتقابلوا في recette ما احسن، وبسلامه وتبقاو على خير.